Hele baratuwanyana, tsatsing lena re tlo tla re ithuta ka nako. Thupello ya rona e batla e le boimanyana, e batla motho ya nang le tsebo ya nako already, bo metsotso, dihora, jwalo jwalo. Empa ke tlo leka ho le hlalosetsa yona, ke le fe yona hantle. Before we continue with our lesson, these are services that I offer. Please get in touch on swahili@gmail.com. Re bona manaka a mararo ha re ya re lebane le watch metswalle. Lenaka le letelele ke la dihora, hours, lenaka le lekgutshwane ke la metsotso, minutes, lenaka le lesesanyane ke la metsotswana, seconds. Hora metswallenyana e na le metsotso e 60, an hour is 60 minutes long. Mme lenaka le leholo le potoloha ho tloha ho 1 ho ya ho 12, from 1 to 12, it goes in that direction. That's the long arm, lenaka le letelele. Motsotso o le mong ke metsotswana e 60. 1 minute is 60 seconds long. Motsotso o le mong ke metsotswana e 60. Ha re lebane le metsotso ho tloha ho 1 ho ya ho 6, from 1 to 6, ke metsotso ka mora hora, minutes past the hour. Ebe ho tloha ho 7 ho ya ho 11, 7 to 11, ke metsotso pele hora e latelang, to the next hour. Ha re nkeng mohlala kona he, lenaka le letelele le ho 12, le lekgutshwane le ho 6. E leng hore ke hora ya 12, ebe metsotso ke metsotso e 30 ka mora hora ya 12, 12:30. Metswallenyana, ha nako e tsamaya e ya pele ha e kgutlele morao. Ha re lebane le metsotso, nomoro ka nngwe e emetse metsotso e 5. Mohlala, 1 ke metsotso e 5, 2 ke metsotso e 10, 3 ke metsotso e 15, jwalo jwalo. Ha re shebeng watch ya pele. Watch ya pele lenaka le lekgutshwane le ho 3, le letelele le ho 6. E leng hore nako ya rona ke metsotso e 30 ka mora hora ya 3. Ha re shebe ka tlasa eno, le lekgutshwane le ho 7, le letelele le ho 12, e le hore nako ke hora ya 7 hantle hodima hlooho. Ke a tseba ena thupello ebile e boimahadi metswalle ya ka, ebile ke a leboha hore be le dutse la be la fihla qetellong. Ke le hopotsa hape he, parents, minders, guardians, everybody. Ho lokileng he, ke mona mo re fumanehang teng marangrang a dikgokahano. Ho fihlella beke e tlang metswalle ya ka. Bye bye.